pini ICDS worker atum ke claim kedam aputhak chingki chethan ponjia phan pura nili tuma hin pen ICDS along ke claim abang phia phan chupha pondo alang nili tum ka chupha pona teng pen non studio along na ini iktang lo klasi alang li phan sita me nili tum akashwani diphua hin pen suri surya kardom pajarik lo kardom tangteni ke chengsi nangli radio karjo rada phan nangli lam la pen ke claim ke da masai puthak chethan ikjima to prangsi ke nangli tum radio center along ke claim atum abang phua phan sitame kadoi phan sitame kardom pi parjigilo kardom nilimen ke dilila kropi nili ke claim ke dam our side la ke ICDS along si claim dun iglo nili ke claim la ke ningkan surini ra krip ho aningkan pensi claim iglo pining an la ke ningkan kep an claim dun iglong lo nili ke claim ke dam arpu la ke ICDS avokarlo osumara tuma phan ningkan ke thom pen ningkan trok an atuma phan ke joy pen loke than pon la pen la tuma phan a make up prang pon che phan apai la pen a pu tum phan a hema long dam si nilitum ekadewe than pon lo school loke than pon avar sai sitami nili claim pon lo la pen ke loke than chot la pugali mane rong along sitami ko son si ke do ke thak nai ma chepang thir nai ma lahai sita menili ICDS abokar tumpen banili ta ICDS abokar posi nili ta melason than pon lo rong asor tumpa ki du ke thak klar chen pen la pen ki claim ke dam ka do ise apu thak ta me than pon la pen usumar tuma phan ka chela na pon nang je phan sita me ko son si ka chela na pon nang ji ma sita me nil tum bokars atum pen than pon choroloni nangli ki claim ke dam apu thak than pon theka po tangte labang so ICDS labang ke kopia phan lapen komat tum phan si ke panong pon lo abang ke ICDS abang ke rong along rong mane kapa misen ponji kapa thek ponji phan rong asortum pinang atum bang ke usu chu pathi sitami doctor ong dam de dam tung te det jula so kapa dam jia phan si ICDS along la tami ki bilo la usumara ka chupat thi pen aku mo su ko son si ki thi jima ki chu nai la ta lo la pen thi lup lo tang ta ko school ningkan ki thom pela te school nang toy du nang po ke school nang ka pa charli dun jia phan ningkan ni thom pen ningkan trok an la pen mane tum bang ke school la dun tung te det la son do suma pai purum ta chinie det po ke ni tum ICDS satum si la tuma phan than dam nang po school ka padun jia phan la pen ke kapathek jia phan la pen rong sitame aduwa be ke che sapha jia phan mane rong ta keter pen padulong leji aphan la pen ke matro osu chu pathe pen mo so jot mo et school kapadun an la pen ako school ikani thom pen kan trok an ke dak kitab buhi ka ri ta frilo la pen ako moninkan kep pen ninkan krenar kep an adolescent boys la pen girls la tuma phan girls tumta school ko nat school sigidun ma edun del ma dunun edet ma tangka poisa ke dorde ma la son la hai tameni to phan na palang dam toy do mane du pulote government pen akerap du aro so somar tum pan la sitameni to phan nang palang dam du tangte nangli tum osumar a oka pran ke pa messenger phan ko son si ke claim pon lo tum somar phan ok pran kapi messenger phan ke itum lu ke thana long sitame la tuma phan English pen ke pudela exercise la son sitame pa claim pon po la pen ke la tuma phan school along ke exercise a hui la pen ke chugijun a hui la pen lun ke kan ke lun sitame ni litum than pon lo lu ke thana lo la pen la tuma phan chiklojon wang sitame ni litum ajon la pen ajon ke ding ko anma la pen alin ko anma ke du la sitame ni tuma chiklojon wang sitame la osumar tuma phan ka jot mu pen hanin kan trok an ke ni tuma la tuma pha urjon erber ninkan ke thompen ninkan trok an bangke la luke thana hemlong si la tuma phan ajon la pen alin en ponlo tame jot mu pen ninkan ke thoma phan an bangke ni tum ahema long si la tuma phan ajon la pen alin ni tum endampo la pen la so along ni tuma achiklo jon bang si tame ahema long ni tum dampo
latuma phan pini latuma akenang ji haki sudu pulote osumar tum tammi haki sudu pulotangte tum medical along ba hospital long toipo nurse tum phan pachini po latum phan toipo lahilo lapin ke osumar tum phan bang ke school long mangge kilun ke kan ta than lo lu ta than lo lapin practical aphan bang ke la exercise hai ni tum paklempo lan cholo churolo ni an than pa jermi thek pon tang te ni nangli tum la lo ke along pen stami agar prek nutrition po pu thak stami nangli tum lang ponik ma la pen nutrition kopi ma nangli thanik jima nutrition aputhak sitami ni tum ICDS of cartum pen than pon lo sumar tum aphan mane nutrition la ke tum imithanga ok ajakong ke duji phan ki chugi jun pen an pen jot la pugali an da chunang po la pen dali la pen han tame kili rahan la hai chupo nang po la pen ajata son sitame isibet le ki chuneng li ok pen an ki chu chot nei la pugali ok ta chunang po an da chunang po la pen han ta akili rahan pen langdung la hai chunang po la pen vuti tame chunang po la pen dungkek ajat ahan tame ason akaprek asap sap chupon et nei la pen si tuma ok ajakong la ka dogave longponji pen ke fruits and nuts sitame la so along tum formul manela tum kichupona inke tum karbiang long ke akijoy ki ke supreme lo he mamudhuram pusitame pulo la hai sitame tum chupona la hai ta osumar tum han chupona pu than ponlo la pin ke osumar tum la hai okpran ki misen ije phan ke kai sitame la tum phan e chuchia phrang sitame ari tame char sam nangji kai tame la tum char sam ver nangji pusitame than ponlo lapin ke rong asor tum phan sitame apai pu tum phan sitame la tuma phan than ponlo mane ke chugijun kai ke sitame ke cham et pensi chunai champa mi pensi thisiri hormu sitame chuponai apel pusitame parok jang phong pusitame cham et pensi pachunai pusila tuma phan than ponlo pai la pen apu tum pan la pen nutritional long aja kong kilong ibangke tum buti pensi tamelo la pen la ka do we lo hui ki chu pensi a protein lo hui aja kong ok vi aja kong longji puke ronga sor phansi ta me ni tum than pon lo churolo pachini pon tangte nangli tum la usumar phansi lang pon chot ma mate akit the ma sarpimar la son than ta lang pon lo to la bang tan thanik po ni tum pai tum phansi ta me lang pon a pai tum jong si usu chi pathilo pulo tangte la tum koman tu pensi ke chi pathima la so arni la pen atarik an sita mini tum tok dun et po a chiklo la pen arni po an tame sila sun ni tum adon dam si la tum phan arju dam po la pen la long lo plo tangte ako nurse tum phan ni tum hang po la dag sia center long tum hang po sila tum phan amen pache thap dun po la pen a chiklo jon wang sita me la tum so che pathe pen ha am hang ke thek an sitame la tuma pa chiklo jon bang sitame ni tum nurse tum long pon dun ver titilo la pen also jot mo det pen ki messenger phan ke mo pen protein lo hi ki chunang ji ason sitame government pen sitame nang ki pia suji la pen haladak dali sang pen la ki mix la ka panghui pen la tuma phan la sopot sitame alang hat tuma phan sitame pilo la pen osumar phan sitame school along bangke osumar tumane kichu kijun suji tun pipo la pen kisiri bhat arling lampen bangu so ne la kisiri bhat la tamit la so an sitame tun po la sitame pilo la pen osu chi pathi tum phan sitame la so hormu hala tum phan sitame pajir dampo la pen ke tum phan osu chi pathi lo pote chiklo jon wang sitame nurse tumlong pon po mo ka jot mu an sitame nilitum tumalong jot mo det pen tame chiklo yon a phi langdam po la tum phan chiklo jon trok an sitame itum langdam po la pen ke also ki misen jia phan ke mo pen la hi hormu protein hormu hoi la pa chupo la hai ki misen a bostu an la tum phan ka pa chu jia phan sitame nilitum thanda tangte nang lim het pulo government pen nang kille ason pu tangte sarkar hin pen ko pp awar sai ki pi pondolo sarkar ahin pen ki pi pon awar sai lake aprang si bang ke lahelo school along ke thana long alam si than pon pa phrang po school long bench table
lahi suki lahi anta do la pen somar phan uniform pinso somar polote long pant shirt king op do po aru so somar tum ta skirt shirt do po la pen bag do po flags do po nudeng la pen kitab la pen pencil color lahi anta government pen ang pilo la pen langi junji phan filter sitame nang pilo la pen kasu harlung tame dolo pholi kitun ke dang phan kukar pholi lang ka pang pen phan lahi anta me nang pilo la pen hem ka char ko ka phan ar phek sitame dolo la pen ke ekeng ga chevena phan dol met la hui tame dolo la pen ke blackboard tame ke to ka phan la tame nang pilo la pen ke to ia pencil sitame board along ke tok jia phan achok a pencil hai tame nang pilo ni tuma phan achiklo jon bang ko ppc tuma phan ke claim pon nai ma pul la so ka hisab pon ke tok pon nai a register buhi hai sitame ni tuma phan nang pilo la ke joy pen o so mar tum phan achiklo jon bang attendance ke njia buhi a register la tame ni tuma phan nang pilo la pen pregnant na tuma phan command tu pen si osu kachupa thema la so buhi a register ta me dolo la pen ke alin ke e ji register la abuhi la sita me dolo la tanang pilo la pen ke lahai ke chu hormonang ke le lahai he ke tok ni a register buhi la ta me dolo nangi pinang ji ason anitum aphan ke chu go juna hormula a packet sa hoi suji packet la pen ke dali pen sangs ke miga packet la hai ta me tum aphan nang pilo chirolani la an than pa jeremy pon thega pot tangte nangli tum sai ki claim la bangke innovate si claim jima mate nangli tum malong nang ke cherap dun mane NGO la sonta dolo nili tum la ICDS a center long bangke bahini nili tum niliga bokars lo la pen helper do la anver lo la pen ke rongo sorotum kangbura tum la nang cherap dundu sita NGO po bangke ave kangbura atamba nang claim dun nang cherap dundu la penitum ronga sorpen Johnny Con pusita midu la Johnny Con bang president dulo lancholo rong penang cherap dun bangke pen ronga sor bangke ICDS ba atuma bokars ki polling sita mi akimisen akam an nang cherap dun lo lancholo tangte manio so okpran mimi mate ke the do pulote halat tuma phan ko son ben si nangli tum ke lang pon lo la jongsi osusu thi det pulotangte kisudu kok pulotangte la tu phan ke tum ke lang dan je okpran ke mesen je phan ke DMC along sitami la tuma phan toy titilo la pen jongsi osumar thi det bala akisudu kok pulote la tum hospital long toy po mo hospital long pen bang det sitami nikri phopi hala tuma phan ko son sila so ko son sige thi det ma punil tum sitami chilang dam titilo la pen hospital pen la tuma phan dak pen nang toy thu et lu pulotang te nitum nitrok kep an arni bang sitami la tuma phan chilang dam nang po la pen usu la tum thi det pulotang te ko DMC long toy po apike la kisu dukok pen kimilo bam posita mi hemlong jewan lo pote ni tumta jelang nam thupo la anchalo tangte oso thi nutrition aphan apia chulang ko anmilo apia chulang kimike la hello apia chulang jong si chulong lo polo tangte kisu pen la to phan ingrai u a ka pran sita mi ingtang po a ka jakong do po apaya chulong lo polo tangte apaya chulang pen a oka via pranta mi misen po kisukun esita mi ingrai po kisukun esita mi lagado esita mi jok po apaya chulang jong si chulong lu pulo tangte la pen apaya chulang ke jot mu pen kluyon trok an ke apaya chulang lok si chunang ji la pen ke lang ta pilong le la pen chat hormu ta chulong le tami chikluyon trok a phi pen si la so phan an kang ther la pen belek hormu pen sitami an kang ther lo la pen ya dali ta ho hal hai sitami kapang ther pen pi un po la pen apaya chulang abang e bisikoi ke tuma oka pran pha apaya chulang le det prote la su mane oka pran intang te de ji mane akisu sitami dukok ta hai yong sa apaya chulong lo pote la akai along a jakong ta du la pen akisu an sitami ingra chirodoni pachini pon tangte nangli tum ni ko ana phima ko ana ja ka phisi check up mate ok pran la hai bang ke lang pon lo
Oh, la check apa bangke? Nili tumam abangke mane cikloyon pen petai sike mane suma susima langdam nang po pen yang sike sudu pulote la bangke. Hospital along te bok het pote hospital do pote hospital long lo abidet pulotang te dak dipu ke dak DMC long sinang toy lo manila tuma pan okpran misen je pan osumar pan tami la pen osuchi pathe pan tami la pen ke adolescent boy girls tumpan ans tami aki sudu pulotang te nitum kalana dunji ajakong nitum sitami toy dun po la pen lang dun po la pen ke rong along mani amik abidet pulotang te la tuma pan sitami government pen kilong lang jawar sai la sitami palong dun po la pen mani bang ka king hinudak pote aking la so awar sai tangka kilong japan sitami nilitum claim pidun po la pusono ke kisu kun e bang ke cikloyon along ba aniwang pugali tame cikloyon men petai sike nitum adon tin sitame edona hem ta cikloyon long petai sisi nitum dam nei arni silong doni don thom la puson dam nang po kisu duma avima mane hem bangke mane asar pimar bangke usu cepat hema ma ko son ma pula hui langdam po la pulo chorolo pachini ponpot tangte nangli tuma sai ke klem along kupini ka siksak mati ke sunga sondum do atema towar ibisiko ke towar lo towar ke dam ke wang mane hapu ke lapu towar sitami harlong ta thok the JCB pen pasur plak cholo harlong ta ve sangti ta ve jata ve arve jang lo te damun e la pen ke arve jang je pulo te utto pen jen ten dampo lan cholo la pen scooty ta ponnu arve jang po la towar hinu dak ti te masila towar bang siksak o la pen isi bang ke net sita me miu e halada net ta abidet network abidet ti lasi neta siksak o towar ke dam siksak o la pen gari motor ke cheleng phun kalilo dak pensi utto sida me pon ria ponang po la hello ni ke siksak bang ke dam ke bang towar bang siksak o la pen network sida me problem o siksak o network pen towar amin gari motor ke cheleng phun edelo ke dam ke bang avar sai ba siksak che ason thom siksak ada Ralo, ajara son le paliji setami kedam ke bang avar sai ke mission ke kenang sot. Tangte nangli tum ke klema sai long aprang pen langdam pulutinon ko anchikir la lo mate ko anching thur lo labang so sai ba. Aprang pen langdam iklo pulutangte non abang ke chingthur piklo pusi theglong lo athema aprang ke ronga sortum kisodet oso chepathi hutame medical wang nahi pata chi ne dawai iron la hoye vitamin chu nahi vitamin ki do bosu chu nahi pata chi ne te mai sitame non la ICDS ki do pen government pen la so ICDS ki thik pen posi non bang ki hadaka rong sitame ching thur ulo rong to kan no tum sitame so der lo pote medical long che sponsor rak nahi la pen ke usu che pat thilote nurse tum long halatum long registration halatum long thon dun po la pen halatum registration chikuri nei pata chini lo la pen usu che pat thilote poisa tame government pen usu che pat the tum phan suri po an pi pon lo la so lam sita mini litum than po la pen halatum claim dun bom lo la pen penanga tum ke long lo la pen ke school sita me aprang ke loka charli dungi bhekhe ka smart me ki dunji ania velo rong ki jui ka khela longle an ki tun ka du ave la puson sitami nona bangke la tum lu na ka charli dun che phansi apai la pena potum ta me bor ilo la pena so martum sitami lun ke kan sitami nang charli dun lo la pen lo sitami ni tum than pon lo abc amme ka khor pachini pon lo la pen isi hini pa khor pachini pon lo la pen la dak tharwi pisitami dak tokpo la pen la poson sitami la tumna pudun theglo la pen hala tuma ningarong piklo la haike theglong pen apot la helo ni dagarong bala so ICDS ki bipen ka chelardam nitum ka theglong la pen rong along sitami aprang ke ter buye sondu non ke rong along sitami safa jirason klar et ason theglong lo la pen school along sitami klar chen chan safa et la poson ICDS ki bipen ba ICDS government atum nang ki bipen a posimi sen ka chelar ka thekdam long ke lailo
Churol ni pachini pon thegapon. Tangte ni kijutsi ok pran ke pang tang aphan ratatum kopi lo kachini ke nang sot thanik ji manangli. Nili ratatum aphan ok pran kapamisen ji kapang tang rak ji aphan ke nili ratatum aphan than lo latum aphan mu het jong sitami tum thanam lo nili thanam lo kichugi jun pen di koson si kang tang rak ji aphan ke ok pran ke misen ji aphan ke tum chu ta chu nai si ajata hor mu sitami itum an pen si chengpon po an chupon po dali chupon po lapen ke ok ta chupon nang po lapen buti sitami chupon nang po lapen han tami akili rahan bisikoi ke itum akili rahan chupon nai posi than pon lo akili rahan habita long ke du tum pudam lo te dung ke khenru la hai lo lapen lang dung la hui chupon nai posi rong sor phan sitami nili than pon lo lapen hala tum sitami la hai chupon lo lapen ke rong long ke joy ke long ke habita long han ke tara ta lo tara dung ke khenru la hui lapen la hui akit chupen la hai ki chu chota gali sapha et pen cham et pen han ki tun sitami petai hin ki thom henru han pusitami lapen dung ke ka han sitami la hui cham pami sinang tum tunang po lapen chu nang po pusirata tuma phan bala daka ronga sor phan nili than pon lo lapen ke oke pran ke misen ji phan ke chu gi jun ta lo ke du ke thak ta lo kai ki sitami oke pran ke misen ji phan ke tiklu yon along okpran misen ji phan thang the ji phan sitami DMC along sitami nang tum check up tu puchi puthek the non misen sitami okalu chi chingi de ji pot nang tum ahuda mane tiklu yon pen petai si ba la son chi check up sitami nang tum si ke lang he malong nang tum chi check pon tha hala tum phan nili than pon lo gedu ge thak sitami chi sapha jir nei po adung along ki hut pen dak lang pang pen vok lup lo tang te chi tim do uji mo chi tim to lup lo tang te malaria ki su PFPV la puson long lok ji pu la hai sitami rong sor tum phan pachini lo la pen than lo la pen rong sor tum sitami non ke hem pongrep pongthin sitami ka che tak lor ka chak kok lor la son theklong lo la pen ninga rong ulo ha tum phan sitami an pen la son sitami than pon lo la pen ke isia bang ke mane non hoda din ke asap u mane kam sitami claim nang ji po amasi rong sor po si hala tum bang ke exercise bang ka vilo la tum khitia hoi si la tum ye che claim pon lo da ke ni li ki thana dim ke rong masi la tum adap lu pulo tang te la tum han ke dim pe ni sitami nang tum claim exercise nei po masi la tum bang ke nang tum ke da ke kam ke claim adim pot po masi la khiti ke claim phan adap lu pulo tang te la tum bari along han ke edim phan la tum la hai sitami te claim ponut po masi la tum che claim pon ka che sapha ka che salok la pin kam sitami claim pon lo mi piklani nangli ke thana lam thi nili tum mati radio karju arada tum ansatami kachini ni alam sitami chini pon lo arjulong pen ninga rong lo lasi pini ka porlam ta doko kapot pini abang ke la puande chingki che thanik chotlo na nangli phan sitami churo lo nangli lana sai ke ongang bong pen apor nang chipidon pen kenang sot alam pachini pon thekapot lapon le pini li tum chi hut chiput alam jirke ington ikna puthot nangli phan suri kardom pajariklo kardo